Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Chaste ase. Etia news in details. Ekta asurit ghatna aishe, ja kali July 15 tarik sam 4 baji adha nishna de Nagaland aru Assam border New Field check gate jaga de Dimapur te thaka 27 sal chokra ke Assam police pra bia para marishe aru dhamki bi dishe. Utu incident opor dangor sawal ase, kile Assam police pra utu chokra ke marishe? Tai laga galti ki thakishe? Etia utu laga detail report sabo reporter Aduna logote. Di sabo kali, ja kali July 15 de itu police check gate te ki hoise, ki karne ase, aro kiman baji eneka de itu apni ke mishandle kura tu alop details koi dibi. Acha, etu ena hoise, moi kali 4:30 de moi la train thakise Bokajan station pra. To moi yate pra exactly 4 de ulaise. To thik 4:10 de moi etu Laurijan gate te punchise. Tate punchi na tate Assam police khan pra etu checking kuri thakise. I guess after three or four movement tu allow nai. To etu karne takhan sob pra fine loi thakise 500 rupees la. To tate tu 40, 50, around 40, 50 two wheelers park kurina thakise. Aru 10 to 20 four wheelers park kurina thakise. To moi tu 4:30 te train thakise. To etu karne moi late hoi jabo karne moi jai kina etu police person ke jai kina request kurise. Etu ami ke tu apni morom pra moi la fine tu joldi loi lobi. Etia loi lobi. To moi ulai jabo, nohile moi la train tu miss hoi jabo. Moi 20 minutes ekla ase. To ena koina moi taike request kurise, to police person pra moi ke reply dia tu, "You nonsense, you stupid, don't you see that I am doing my duty?" Etu tu tai la reply thakise. To moi aru sir ke koise ki, "Sir, etu tu ki kotha ase, moi tu apni ke fine nidibo koa nai. Moi tu koa ase, moi la fine tu apni joldi loi lobi, moi la train ase, moi urgently jabole lage." To ena koina tai tu aru moi ke charge kurise. Verbally moi ke abuse kurise, bia bia gali khan dise. To moi moi la phone ulai na recording start kurise. To thik recording start kura logo logot takhan tinjon charjon aina moi ke dhurise aru moi ke manhandle kurise. Aru moi ke ekta nearby ekta shelter de bera la ghor banai na thakise, etu de loi jaise. Thik loi ja time de tate ekjon senior official thakise. Takhan kun la bi moi naam tu kobole naparibo, sob English pra likhi na thaka nai name plate to. Etu to Assamese pra likhi na thakise, moi to najane. To ena koina loi ja time de etu senior official pra hudise ki hoise. To takhan pra koise tai recording kuri ase. To ena koina tai aru ignore kurise. Tai eku means interfere kura nai. Maybe tai karne 500 tu bishi dangor ase. To ena koina moi ke etu bera la ghor la bitor te loi jaise aru takhan revolver tu ulaise. Ulai na etu load kurise aru moi ke point kurise. Point kurina takhan tinjon charjon mili na moi ke abuse kurise. Abuse kura tu moi la etu hat te lagise aru physically abuse kurise aru yate theng khan te bi lagise. To ena koina last te tahan moi la phone loise, phone loina recording kura video tu delete kurise. Delete kurina moi la number pra tahan la number te call kurise aru moi la naam sam etu ID saidi loi kena moi ke dhamki dise ki kote thakile bi moi khan jani jabo. Ena kurina pichete moi ke jabole dise. To etu apni ke etu mara tu kiman jun pra marise aru etu lathi khan pra marise na hat pra marise? Lathi hat duita pra bi marise. Lathi pra bi marise, hat pra bi marise. Etu officers, etu police khan kiman jun thakise aru etu police ekla nohoi na dusra manu officials khan bi thakise na nai? Dusra manu officials khan bi police uniform te bi thakise. Mara khan tu moi ke police uniform thaka police person khan pra marise. Aru etu uniform te nathaka tu takhan tu mara nai. Takhan interfere kura nai. To aru mara tu charjon pra marise. To moikhan etia yate Lower Region Assam phale ahi kena ase. To etu kali la incident 4:30 yate mishandle kuri dia aro assault kuri dia laga incidents etu alop details report lobole karne ahise. To moikhan la osor te yate Assam police khan bi ase. To kali la incident ki karne ase etu takhan ke alop huda hudi kuri sabo. Kali sir, kali kote ase? Acha, etu time te moikhan etia police home guard ase yate, to moikhan etu takhan la sir ke kotha kuribo. Ahibi, moikhan etia Lahorijan Assam phale ase, to moikhan etu kali la incidents karne olop details lobole mon ase, to moikhan yate sir thaka nisna Assam side phale, Assam police laga yate sir ase, to moikhan kali 4:30 nisna te etu checking kuri kena ekta passengers, ekta Guwahati jabole la passengers ke ekta police khan pra etu tate loi jai na mishandle kurise aro tai ke dhamki bi di dise. To etu la opor te apni ki karne, exactly ki karne hoise aro ki nimite eneka hoise apni? मैं तो एटू विषय, एटू रिगार्डिंग में हमको मालूम नहीं है। कैसे क्या हुआ, हमको कुछ मालूम नहीं इसमें। Apni kali duty te thaka nai? Duty te thakise hoile bi moi yate thaka nai. Moi সেই তাতে আছিলে, মইতো গম নাপাওঁ এইটো। পিছতেহে মইতো গম পাইছে মানুহখন কোৱাতে। এতিয়া বি মইতো দেখা নাই এইটো কেনেকা কি হৈছে, মইতো নাজানো এইটো দেই sir. To apni khan la department, apni khan la side phale pra etu eku etu laga case opor te inquiry nohoile bi etu la officials, erring officials nohoile bi kun yate office duty kuri ase, tahan ke eku action nohoile bi etu inquiry khan kuri ase na nai? এইটোতো civil SDO লগা জানিব। Civil SDO sir আছিলে, SDC আছিলে, magistrate লগা আছে, এইটো বোকাজান পৰা তেওঁলোকেহে কৰিছে, আমিতো কৰা নাই। Acha, to itya mohan etu yate Assam Police ekta constable ke kotha baji kura tu tahan etu laga case tu eku knowledge nai koise. Hoile bi mohan itya huda hudi aro dusra officials khan ke mohan aro details lobo aro apni khan ke etu kinika hoise aro process tu kinika ase mohan etu details report apni khan ke janai dibo. Sai thakibi etu updates karne Hornbill TV. Moi Adonai Re with camera person Joy. Moi khan jani paise ki etu incident te SDO Civil bi majot thakise, hoile bi tai intervene kura koise. Aru Karbi Anglong SP Pushpraj Singh pra koise ki itya investigation tu jai ase, aru erring officer opor galti paise koile strict action lobo koise.